Yr adnod yr wyf wedi ei ddewis ar y thema cariad yw Duw, cariad yw. Mae'n un dod o 1 Ioan 4:16. Pan oedd y plant yn ifanc ac yn dysgu adnodau, roeddwn i yn dysgu'r adnod yma iddyn nhw. Y reswm cyntaf fy mod wedi dewis yr adnod yma yw ei fod yn adnod fyr ac yn rwydd ei ddeall. Yn ail, oherwydd mae'n adnod bwysig i fy mhlant i gofio. Ac yn ola, oherwydd mae'n bwysig i bawb ddeall bod Duw yn eu caru nhw. Pryd oedd un o plant yn dweud yr adnod yma, roedd y pregethwr yn dweud, "Na'r gyd i chi'n gweud." Ond yn amlwg, nid yw dyn wedi deall bod yr adnod yma, yn fyr, yn dweud y cwbl sydd i ddweud am gariad Duw.